Yaj hais Yaj, Yeeb hais Yeeb ntawd tseem yog Yeeb lus lawv hais tsis tau no los Yaj, kuv xav kom xyuas cov pauv lus kuv hais no es kom ib nyuag nres es los txog txhob tau los siv txuj nrog neeg ntiaj teb na. Phab Cawb Faj Khu, Phab Cawb Faj Nyees Xus los yeej tsuas yog nws tsim tsab cai cia xwb, nws yeej tsis nyob lawm lub ntiaj teb os. Cov lus kuv tham no los kuv muab tham es nej cov me nyuam yeej muab zuj tseg. Thaum twg twb tsis muaj kuv li los nyob nyob ib lub sij hawm twg sawv daws tias, o, kev ncaj ncees lub ntiaj teb yog dab tsi no ces nej mam rov muab tshawb xyuas xwb. Ua neej nyob xav muaj tsis xav pluag, xav cia tsis xav tuag, ntshai liaj nrhiav qab zeb, ntshai dag nrhiav qab cas, ntshai tshaib ntshai nqhis, nrhiav niam nrhiav txiv, ntshai plaub ntshai ntug, ntshai txim ntshai thub, ntshai raug luag cuab luag khi los ntaus luag tua thiaj nrhiav nom nrhiav tswv. Thov ntiaj teb neeg xyuas saib twb tau npaum no tiam lawm ne, lub ntiaj teb zoo li cas lawm, puas mus tau raws nkaus hnub nruag hli nca nruab nrab ntug lawm los yog pej xeem tseem quaj ntsuag. Lub ntiaj teb txoj kev yuav ua neeg yog ntiaj teb tsis ua lawm tiag tiag los no los tus twg haiv neeg twg los yog tus neeg twg tsis ua tiag tiag los tus ntawd nws mam txiav nws txim nws tus kheej xwb. Leej twg yuav los ua huab tais los peb yeej pom zoo tag nrho, peb yeej tsis xyeej ib tug hlo. Taug kom tau nkaus hnub nruag hli es nrhiav tau kev cawm pej xeem hlub hwm tsis muaj kev quaj ntsuag lawm ces tsis tas ua raug li, yeej yuav tsum tau ua huab tais xwb. Pej xeem ces yeej tsis paub dab tsi ces tus dab tsi los txhaum huv si ne ces koj tias koj ua txhaum lawm cas koj tsis nrhiav hau kev coj rau, koj tseem cia li muab nws ua txim li ces koj twb pw nws lub txim no nws twb ua yeeb ncuab rau koj ne. Txoj cai nrhiav nyiaj ua teb chaws no ces qhov no yog txoj cai ntiaj teb xwb, txoj cai qaum ntuj tsis muaj. Tib lub ntuj tib daim av xwb tsis muaj leej twg yog ib tug tswv es koj yuav tseem them ib pob nyiaj koj mam tau ib ntsug av na. Qhov phem los lawm yog dab tsi, qhov zoo yog dab tsi, qhov neeg ntiaj teb sib ceg tog yog dab tsi, qhov neeg ntiaj teb uas tsis sib haum xeeb es koj nws hais tias koj zaj yog, kuv tias kuv zaj yog, yog dab tsi mas mam los muab tshawb xyuas tag nrho mas thiaj pom tseeb tias yog dab tsi tiag tiag. Kuv kuj tsis yog tias ntiv tes lam sib txig, Txoos Xwm tuaj pom kuv, Txoos Xwm tseem hais tias ua cas es puas pheej ho nyob ntawm kuv no. Cas tam no kuv peb ntiv tes ntawd sawv yeej tso plhuav saud yeej tus yees tom nkaus li lawm. Tus txhij ntiv tes yog tus yuav los daws lub ntiaj teb. Peb ua neeg nyob ces yog tus tseem muaj lub siab yuav hlub txog lub ntiaj teb ces nws yeej yuav tsum xyuas tej qauv no mas tsis yog qauv hais rau ib leeg, qauv hais tag nrho rau lub neej ntiaj teb, tus hlob nrog tus yau, tsis yog yuav hlub ib leeg lawm. Lo lus hais tias hlub no mas puav leej hais txhua nrho lawm ntag, pab twg pawg twg haiv neeg twg los hais huv si ntag, tab sis mas kev hlub yog dab tsi yeej qhia tsis tau. Cov lus ntawm kuv tham no mas tham twb tsis txhua li hais ntawd ne, tab sis kuv muab tham ntau ntau zaus lawm ces kuv tham txais ncua qhov qhov. Nws muaj tsib tug los tsib tsab cai, tsib tug tus phaj xais phaj caub, tseem muaj tsib tug neeg los hais lus tseg rau kuv thiab. Lawv uas muaj txog cuaj lo lus ntawd no, cuaj lo lus ntawd no mas kuv muab xyuas puav leej yog tib co lus cawm seej tiag tiag. Nais phoo Los twb hais lo ntawm hais tias kom xov fais txhob sib twb. Qhov no los ntiaj teb neeg tsis muaj qauv taug tsis pom tias xov fais yog dab tsi lauj. Xov fais ces yog tsis txo hwj chim tsis rov los taug txoj cai ntuj ces taug tsis pom xov fais li os. Nyob rau lub ntiaj teb, tav qhov ntawd los rau ntawm niam tij txwj tsa lo hais tias pub qaib noj qe ntawd, me kawg kiag, tab sis mas ntiaj teb neeg tsis pom lauj. Tsis txo hwj chim es nyias rov qab los xav nyias zoo zoo es nyias rov txo nyias tus kheej es txhob muab leej twg rau txim rau thuv ces thiaj li tsis noj poj qaib xwb. Pej xeem ces tsis paub dab tsi ces tus dab tsi los txhaum huv si ne ces koj tias koj ua txhaum lawm cas koj tsis nrhiav hau kev coj rau, koj tseem cia li muab nws ua txim li ces koj twb pw nws lub txim no nws twb ua yeeb ncuab rau koj ne. Kuv tham cov lus no mas ib txhia yeej tias peb nyob teb chaws Nplog tham tsam ib tsi Nplog muab ua txim tab kuv tsis ntshai os. Hauv teb chaws Nplog no kuv yeej tsis tau nrog Nplog ua yeeb ncuab dab tsi. Peb yeej coj ib txwm thov kev ncaj ncees xwb, peb tsis hais tias yuav nrog leej twg ua yeeb ncuab. Yog Nplog tseem hlub tshua txog pej xeem Nplog los ua zoo muab xyuas kho xwb, kuv tsis yog yuav kam kom ua leej twg muaj txim dab tsi os. Cov tias hais tsam ib tsis muaj txiv nws hais rau tus kheej xwb mas cov no mas tej zaum hais tsis tau. Cov lus kuv hais no ces kuv txiv twb muab tso rau ntiaj teb neeg twb muab tso rau lawv cov thawj neeg kiag kom yog hais tias tsis nrog lawv ua rog los kom yuav tus av rau nyob ces muab tua kom tag nrho los lawv yeej tsis kam tuaj na. Koj tsis yog ib tug neeg ib ncub dab tsi na. Peb neeg ruam tiag tiag tab sis peb thov kev ncaj ncees thov taug seb leej twg yuav los ua huab tais los peb yeej pom zoo tag nrho, peb yeej tsis xyeej ib tug hlo. Tab sis mas huab tais lawv mas nws yuav tsum taug kom tau nkaus hnub nroog hli es nrhiav tau kev cawm pej xeem huab hwm tsis muaj kev quaj ntsuag lawm ces tsis tas ua rog li. Yeej yuav tsum tau ua huab tais xwb os. Ntiaj teb cov tub txawg tub ntse thov lawv coj mus ua zoo xyuas li no xwb os. Cov ntawd es twb muaj qauv tseg ne, twb muaj qauv tias kev hnub siab tho ntsa nyiag qaub nruab txhab nyiag tsia qab nkaug neeg pog nruab pag dej ci nruab tsuag ntaus niam tua txiv tua nom tua tswv tua luag tswv ywj luag nyiaj tua neeg npog nrog ntsuab no ces cov no ces ntiaj teb neeg txiav tsis tau txim lawm, txog Tswv Ntuj Yawm Saub mam li txiav txim xwb no ne. Yeej muaj txoj cai ntuj txiav txim puag saum tsuas tob txheej xwb os. Hmoob yuav tsum tuav kom txog qauv ntuj no na. Peb Hmoob mas peb tsis teev ob tug phaj caub no vim yog peb ntshai txim saum qaum ntuj ntag, peb tsis yog tias ntshai txim hauv ntiaj teb no. Mus nrog lawv tua neeg lawm ces nws yuav muaj lub txim txog saum tsuas tob tsis dhau no ces peb ntshai tus qauv puag saum qaum ntuj os. Vaj Xob cov ntaub ntawv tshaj rau Txiaj Tswb tshaj tshaj los kuv yeej tau, kuv tsis tau mloog kom tag tab sis mas kuv hnov lawv tham kuv kuj txais ncua me ntsis lo lus xyuas lawm. Ib txhia mas thuam hais tias ua cas Vaj Xob, Txiaj Tswb yuav muab tshaj cov lus ntawd tseem muaj ntsis thuam Txiaj Tswb thiab tab sis mas kuv hais rau koj, peb cov tuav keeb kwm muaj tej lo ntuas tseg no mas peb tsis thuam. Vaj Xob yeej yog caij nyoog lawm los mas, lub caij nyoog no yog Phaj Khu lav neeg los sib tsim txom no ces Phaj Khu ntshai Phaj Khu tsis kam kav lawm no ces thiaj tias yog li no Xob thiab Zaj thiab Tsog lawv na cov no yuav los nyob, yuav los nyob no ces tsis muaj leej twg muaj txuj ci lawm, lawv cov no thiaj muaj txuj ci, lawv yuav los nyob ib ntus qhov no rau tod thiab tseem tshuav 2435 xyoo tom ntej. Ces lawv yuav los nyob no ces Vaj Xob thiaj tau tshaj cov lus hais tias yog Vaj Xob hais tsis mloog ces thaum no yuav tsum tau ua kom ntuj tsaus ua tsoom neeg tuag tag li hais ntawd es mam sawv mam li los tsa, ces mam li rov qab cia sia tau. Cov no los yeej yog lawm, yeej yog nws lub caij nyoog lawm ces yuav ua mus no, tab sis mas kuv tseem xav tham ib los rau Vaj Xob los yog zaj txiv zaj laug lawv cov yuav los nyob yuav los coj lub neej tam sim no. Mas twb muaj lo lus hais tias poj qaib noj qe txhob muaj poj qaib tua noj thiab no mas kuv xav tias yaj hais yaj yeeb hais yeeb ntawd tseem yog yeeb lus lawv hais tsis tau no los yaj kuv xav kom xyuas cov qauv lus kuv hais no es kom ib nyuag nres es los txog txhob tau los siv txuj nrog nws ntiaj teb na, siv txuj nrog nws ntiaj teb ces nws yuav rov qab muaj lub cim uas koj hais ntau lawm ces muaj qee tus kuj zoo tseem tsawv tiam sis nws ua qee qhov tsis yog xwb koj cia li muab nws ua txim no ces yuav mus pw lub txim poj qaib noj qe ntawd thiab. Kuv xav txhij xav txhua tej no kuv yeej xav cheem tag nrho, Vaj Xob lawv sis muaj txuj lus mas yeej meem coj los kav ntag, yeej txog caij txog nyoog lawm ntag tab sis mas thov nrhiav hauv kev los cawm ua ntej rau no, nrhiav hauv kev los qhib tag puag tsam txoj yam uas lub ntiaj teb txoj kev yuav ua neeg yog ntiaj teb tsis ua lawm tiag tiag los no los tus twg haiv neeg twg los yog tus neeg twg tsis ua tiag tiag los tus ntawd nws mam txiav nws txim nws tus kheej xwb. Tham rau koj me nyuam, ntau ntau leej yeej nug lo ntawm koj mas, kuv tham ntau ntau leej yeej nug lo ntawm koj, tab sis mas kuv hais rau koj hais tias kuv tsis nyob li lwm tus es luag hais tias muaj tus los hais rau kuv es kuv thiaj hais, kuv tsuas muab tej qauv uas tej laus tham tseg. Tab sis mas qhov uas los luj ces qhov qauv no cov laus tham li no ne es ho yuav yog dab tsi lawm no mas qhov no mas nws yeej ua lus taws tsawv thiab, muab hais tshaj rau koj li peb ua neeb es qhib tias yog tim dab tsi lawm tsawv tsawv thiab. Cov qauv mas yeej yog qauv cov laus tham tseg xwb, tsis yog muaj ib tug twg los hais li cas li os. Kuv muab mloog kiag mas Hmoob hais tias lus ntuj thiab lus ntiaj teb yeej txawv kiag yog los. Cov no mas luag hais tias ntiaj teb neeg yuav fwm mas yog dab tsi fwm txoj cai ntuj no es xyov ua cas thaum ob tug laus yuav muab cov lus no los faj rau kuv mas lawv yeej tham ib txhia mas yeej khaws puag thaum yus me nyuam yaus los tiam sis cov yuav faj kiag nyuam qhuav yog xyoo 2015 no na nkawd los faj ib co. Ces thaum no nkawd faj tag nrho 2016 nkawd cia li lawm tiag tiag no ces mam muab xaim khwv rov qab ces mam li luj xyuas ces pom tias qhov phem los lawm yog dab tsi, qhov zoo yog dab tsi, qhov neeg ntiaj teb sib ceg tog yog dab tsi, Qhov neeg ntiaj teb uas tsis sib haum xeeb es koj nws hais tias koj zaj yog, kuv tias kuv zaj yog, yog dab tsi mas mam los muab tshawb xyuas tag nrho mas thiaj pom tseeb tias yog dab tsi tiag tiag. Cov ntxooj ua saub los hais, cov ntxooj ua dab tsi los hais, txhij hais txhua dab mam muab ntxeev los xyuas tag nrho xwb. Ces nws tawm tag nrho rau ntawm tsib nqe lus ntuj tsim tseg ntawd. Muaj tseeb lauj. Zoo li no, kuv los muab luj xyuas tas li no ces xyov ua cas lam caj cij thaum nkawd hais no xyov ua cas es kuv kuj tsis yog tias ntiv tes lam sib txig, Txoos Xwm tuaj pom kuv, Txoos Xwm tseem hais tias ua cas es puas pheej ho nyob ntawm kuv no. Cas tam no kuv peb ntiv tes ntawd sawv yeej tso plhuav saud yeej tus yees tom nkaus li lawm. Ces Txoos Xwm tias tus txhiv ntiv tes yog tus yuav los daws lub ntiaj teb. Txoos Xwm ntxooj, nws sab ntxooj ntawd ces nws kuj hais ntawd rau kuv tias kuj tsis paub dab tsi tab sis mas cas lam caj cij kuv txhib tes tas no cas ob tug los muab cov lus los pib rau kuv ua cas pheej koj nug txog qhov tias zoo muaj tus choj kom kuv hais los yog dab tsi tab sis qhov ntawd ntau leej nug tab yus mas neeg ncaj li cas mas hais ncaj ncaj li ntawd, yus tsis tias yuav hais li tej uas tias yeej muaj tus hais rau kuv na tsis muaj. Tab sis mas lub siab qhov ua tus taws mas yeej ua tus taws xav txhij xav txhua thiab lawm. Txoos Xwm pom ces Txoos Xwm tuaj tias ua cas qhov kuv pheej yuav tuaj ntsib koj no ua cas kuv pheej ho tshwm ntawm koj na, yeej ntau leej ntau tus tias tus yuav kho ntiaj teb yog tus txhib ntiv tes tab sis ua cas tsis lam muab neeg txhib tus xwm thav ntawd. Tej no mas yog qhov qauv uas rau yus pom xwb os. Kuv kiag ces txawv tseem tsawv, tsis muab cuv muaj vas thib li, tsis muab cuv muaj hnub muaj hli tiam sis mas xyov ua cas lam nyob nyob muaj ib hnub los ib lub khaub zeeg cua. Lub khaub zeeg cua ntawd mas tsis muaj cua no tab cas cia li sawv cov pluas av hauv av coom ntov plaws txij nkaus cov ntsis tsob ntsis maj mooj ntawm kuv lub qaum tsev los mus txog ntua ntawm lub cam ntawm lub thav ntawm lub qaum tsev ntawd ces cia li los yaj tshaw rau ntawd. Ces zoo nkaus li kuj tsis hnov txawv li cas ntag tab sis mas pheej hnov yus lub siab pheej ua lus tawv pw los yeem siab ua lus tawv lub ntiaj teb ntxhov quav nyiab hov no mas tham raws qhov muaj los yus neeg ncaj ces yus tham raws qhov ncaj li pom yus hnov txawv hauv siab me ntsis xwb. Tej mas lawv kuj tham tias muaj tus hais tab yus mas tsis muaj tus hais os tab sis zoo txawv zoo li ntawd xwb os. Tsis tau nto, yog no thaum koj nto lawm mas haj yam muaj ntau tshaj no tham na. Koj tuaj txib tham li koj mas tseem tsis tau nto. Thov cov niam cov txiv yeej mus muab lub yeej huam los thiab peb cov neeg qab teb yeej yog tib cov neeg ncaj neeg ncees, yeej khaws sawv cov num no los ntxov lawm os yawg laus os. Tib co uas khaws sawv cov no xwb ne. Ces yog li no no ces ua cas los tsam no txog caij txog nyoog dua lawm, cov niam cov txiv yuav rov qab los nrhiav leej neeg ncaj neeg ncees neeg siab dawb siab zoo es los txhiaj txhais lub ntiaj teb los qhuab qhia me nyuam neeg lawm. Qhov yog koj twb pom tau hais tias ua cas cia li sib txig no ces yeej yog ib yam uas phib xuj tsis laib li lawm na. Ob txiv tub na, ua cas thiaj li neeg tes yeej tsis zoo ntawd, yus ib txwm twb tsis zoo ntawd tab sis ua cas cia li txawj zoo ntawd ces yuav tsum muaj ib yam lawm yawg laus. Kuv twb tsis laib tab sis kuv txhawj xeeb txog tias kuv muaj hnub nyoog lawm, yog tias hnub nyoog tseem mos ntsis ces ntsia mus tom ntej seb zoo cas tab muaj hnub nyoog ces thiaj txhawj tias tsam ib vuag tham tsis tau rau lub ntiaj teb lawm no ces kuv thiaj muab tham. Kuv yeej luj txhua tias ib tug phaj caub, phaj caub phaj khu, phaj caub phaj nyi xus los yeej tsuas yog nws tsim tsab cai cia xwb, nws yeej tsis nyob lawm lub ntiaj teb os. Cov lus kuv tham no los kuv muab tham es nej cov me nyuam yeej muab zuj tseg. Thaum twg txawm tsis muaj kuv li los nyob nyob ib lub sij hawm twg sawv daws tias o, kev ncaj ncees lub ntiaj teb yog dab tsi no ces nej mam rov muab tshawb xyuas xwb. Qhov tseeb os, yus los ntiaj teb ces ib leeg ua tau ib yam na, nyias rov lawm ces khaws tau puav pheej tseg li koj tus ua txiv hais hnub no yog ib lo lus tseem ceeb lawm. Es zoo siab thov niam thiab txiv los muab txoj koob txoj hmoo thiab koj tus ua txiv kom dhau los ib leeg laus neeg yuav los qhuab los qhia tej me tub me nyuam kam tsim txiaj kom zoo na. Es yog twb li ntawd lawm ces lawv ib co me nyuam lawv kuj hais tias kom txhob tham tsam me ntsis luag ho muab yus ua li cas. Kuv hais lawv tias ua los tau kawg, kuv niag ruam ruam tsis paub dab tsi kiag. Tab sis txawm yuav ua li cas rau kuv los cia kuv muab cov lus no zwm kom tag cia rau nruab ntug tso ua kuv kuj txog caij txog nyoog lawm ces kuv kuj mus puv xwb. Kuv yeej tsis ua cas lawm, tab sis mas yog saib ntiaj teb, kuv ib tug ntiaj teb puas rov los xyuas txog cov lus xwb los. Tej lus koj tham no tsis yog lus yuav ntxheev teb ntxheev chaw os, lus qhia teb qhia chaw xwb, lus qhia me tub me nyuam, qhia nom qhia tswv kam los hlub laj mej pej xeem xwb, tsis yog txoj kev txhaum rau lub teb chaws twg nawb. Es zoo siab tshaj plaws koj tus ua txiv hnub no, koj kuj qhia dawb paug yam tsis zais rau kuv tus ua tub li yog tub yug ntawm koj. Yus muaj qhov twg los yeej koj yeej qhia dawb pwb paug, tab sis koj tus ua txiv siab loj thiab, koj txawm qhia kuv tag lawm los yeej tsuas muaj zoo xwb os nawb. Kuv ua neeg nyob ces kuv hais rau koj me nyuam, kuv yeej muab luj tag nrho lawm. Neeg ces txawm zais siab los tsis dhau. Thaum phab nyas, cov phab nyas Kis Has, nws ib tug cov phab nyas nws noj xuas, Nas Kas Vaub mus pom, nws hais tias kom Nas Kas Vaub txhob mus tham qhia neeg, tab sis tsis tham los lub siab tsis nqig li ces nws cia li tau mus ntxhi rau tus ntoo. Ntxhi rau tus ntoo ces ua cas mus ntov ncaj tus ntoo ntawd los ua cos thiab ces txua lub cos pheej nrov tias cov phab nyas Kis Has, cov phab nyas Kis Has no ces cov phab nyas mus hnov cov phab nyas tias npab tsis muaj leej twg pom kuv noj xuas no, tsuas yog tib tug Nas Kas Vaub xwb no. Yog no hu tuaj nug saib no ces thiaj hu cov phab nyas, hu Nas Kas Vaub tuaj nug ces Kas Vaub tias, koj hais li ntawd kuv kuj ntshai tsis kam tham rau neeg hov, tab sis mas tsis tham cas lub siab tsis nqig, kuv tau mus ntxhi ntsis rau ntoo ces yog li ntawd xwb no ces lawv thiaj muab nws tua mus ziab tshav tom pob zeb ne. Nas Kas Vaub tua mus ziab tshav tom pob zeb ces ua lwj ntws ces me nas me noog me dab tsi tsiaj mus noj tau ces zoo siab ces thiaj li huab huab la la ces tus qav thiaj mus pom ces thiaj muab tshaj ua cas qab zib thiaj muab coj los ua poob xyab. Zaum no neeg haus xyab haus cawv thaum twg haus ua Nas Kas Vaub ntawd thaum twg thiaj li txawj tham ne. Yog caij nyoog lawm tsis tham los tsis tas, yuav tau tham. Tseeb tseeb lauj. Kuv ntshai tsam yus ruam ruam hais ntiaj teb neeg tsis mloog xwb os, tab sis mas kuv tham rau koj tub, kuv yeej muab luj xyuas txhua tag lawm thiab. Tej ntsooj tej saub los yog tej a nyas khu los yog puav leej hais tias tus yuav cheem tau yog tus ruam ruam no ces kuv thiaj pheej lam muab tham thiab os. Yog hais tias tsis hnov tej keeb kwm ntawd ntshe twb tsis lam tham thiab. Kuv ruam ruam ib yam dab tsi tsis paub, luag yeej tsis nov thwm txog hais lus mas luag twb tsis saib txog no ces mloog kuv ces zoo li ntawd thiab. Deb mas nej kuj mloog tsawm tsawv li koj tham no, tiam sis cov nyob ze kiag no los twb tsis mloog. Nws twb tsis thwm tias yog ib tug neeg dab tsi thiab, nws ruam tiag tiag, nws saib qis qis li ntawd. Los ntawm koj los tseeb os yawg laus, kuv hais rau koj tus ua txiv os, vim peb Hmoob txoj kev ib leeg tsis hwm ib leeg, tus txawj los hais tias vwm, hnov li no los hais tias vwm, tus paub yuav qhia los hais tias kuv ntse dua koj no Hmoob na. Vim Hmoob txoj kev ntawd es Hmoob thiaj li plam tag Hmoob tej kab lig kev cai, Hmoob thiaj plam tag Hmoob tej kev qhuab kev qhia me tub me nyuam lawm. Ces ob txiv tub mas lawv yuav hais li cas los hais, kuv tsis hais na, kuv mloog koj cov lus no 80% kuv khaws tau na, kuv khaws tau, kuv yeej ntseeg hais tias Hmoob lub teb chaws yog muaj tiag no ces kuv yuav taug os, kuv yuav muab txoj cai no los taug na ob txiv tub na. Tab sis yog tsis muaj es ho yus mus ho ua mab ua suav tej, yog ho muaj cai mus siv tom mab tom suav no los ntshe tseem yuav tau muab coj mus qee rau mab rau suav siv qee na ob txiv tub na, kuv tham no rau koj. Ntawm tej hluas sab tim koj luag tej tsis mloog kav liam, cov lus no kuv muab tso koj thawj thawj sob tag los tawm, kuv hnov los puav lus zoo tuaj tim teb chaws Thaib tuaj, yeej xav kom kuv rov qab tiv tauj koj tus ua txiv hais dua rau qhov lawv mloog hais tias kev ua neeg, kev kho neeg ces yog lawm li no na. Tsis yog yus ruam tsis paub tab sis kuv yeej muab luj kiag tias txij thaum kuv xeeb xis los no, kav puas yam qhov kuv hais tias zaum no nej ua no mus tsis tau lawm lauj no, yog cov ua mus yeej mus tsis tau thiab. Txoj cai nrhiav nyiaj ua teb chaws no ces qhov no yog txoj cai ntiaj teb xwb, txoj cai qaum ntuj tsis muaj. Rau qhov tias vim ua cas kuv hais tias tsis muaj? Tib lub ntuj tib daig av xwb tsis muaj leej twg yog ib tug tswv es koj yuav tseem them ib pob nyiaj koj mam tau ib ntsug av na. Nws tsis muaj. Yog sawv daws tsis yuav koom siab es yog sawv daws tseem sib txhawb sib nqa tiag tiag, sawv daws yuav taug kom txog caij txai ntuj mas tsis muaj los nyiaj txiag yuav coj mus ua kom tau ib lub teb chaws. Tus twg muaj nyiaj no ces tus ua tau teb chaws, tus twg tua tau neeg ces tus tau teb chaws. Ces cov no ces yog tib co sib tsim txom rau lub ntiaj teb xwb os, tsis tau yog ib tug ncaj ncees yuav los tswj tau lub ntiaj teb. Nrhiav qhov ncaj ncees coj xwb. Tham mas yeej nkag rau liab qub, tab sis mas tsib lo lus ntawd, tsib nqe lus ntawd mas txawm yuav puas tsav puas yam los nej rov nkag tsib lo lus ntawd tag nrho li lauj. Ntawd tsuas muaj nrog qab nyob zoo na, muaj dab tsi mam li sib tham dua.